Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini aku mau masak ikan nila besek dan juga acar bimbing wolu. Kita petik bahan-bahannya dulu. Untuk acar belimbing bulu, bahan-bahannya: belimbing bulu, mentimun, wortel, bengkuang, bawang merah, cabai rawit, gula, dan garam. Kita, Mas, bentar. Lalu kita simpan dalam kulkas. Nih. Uh. Untuk masak ikan nilem besak goreng bumbunya lengkuas, daun salam, serai, bawang merah, bawang putih, jahe, garam, dan sedikit penyedap rasa. Alhamdulillah, masaknya rampung yuk. Ya. acar blimbing bulu, ikan ilam, besak goreng, karung goreng karak. Yuk, pada mam, yuk. Yuk. Yuk, pada mam tingin, yuk. Ya. Sisi pi yung, acar belimbing bulung eh. ya? Hmm. Hmm. Seger ya yung? Iya. Kalau usah nggak, nggak coba. Ues, pecut. Nasi panas, hmm. manis acar belimbing bulungnya, Basah, kata pi, acar segeri. Hmm. Hmm. Acar enak lho. Ikan ini lem bahasa goreng dan juga acar enak yuk yuk. Ya, ya segar. Melem lagi pada ngendok yuk. Hmm. Ini wak melem sing marak kali tembulun maning, gar? Iya, kaya sebelah sim nyong marak, kaya gano. Oh. Harga lumayan, tapi banyunya baru ini. Gebol tadi. Pakai sariyong, Ger. Wis ya, bakal ya Enak aku deh. Maning yung, iba ke yung? Yes, iya, siti hmm. maning. Lama yung atari yung? Amending maning. Sabdera kaulung mayang. Eee. Mantap, seger ya, cari pilih minggu dulu Iya. Hmm. Maram ga? Letak lombok yung? Iya. Tunggu-tunggu rasik apa yung?

Terima kasih buat teman-teman semuanya yang telah mengikuti kegiatan kami hari ini. Jangan lupa ikuti terus kegiatan kami selanjutnya. Terima, Terima kasih, kasih banyak. Wassalamualaikum Wa warahmatullahi wabarakatuh.